Сера де дика дойла, уггар хьалха нохчийн меттан денца аса даггара декъал ду шу. Бакъал бакъдолуш, тахана 15 шо кхочуш, вайн мехкан куьйгалхочо Ахьмад-Хьаьжин Рамзана шен указца нохчийн меттан де билгалдоккхуш, хӀара хаза де вайна дӀахӀоттийна. И де билгалдаккхар ЮНЕСКО олуш йолу организаци нохчийн мотт дӀабер бу аьлча, оцу хӀуманна са а гатдина, дера нохчийн мотт дӀабалийта йиш ма яц аьлла, вай нохчийн къам яхь йолуш хиларца, гӀиллакх-гӀуллакхца вай дуьнен чохь девзаш хиларца вай долу дела, цу юккъе вай мотт бахар вайна эхь долу дела, вай мехкан куьйгалхочо цу тӀе тидам бахийтина. Цу тӀехь баккхий белхаш бина. Тахана нохчийн меттан институт ю, тахана академи наук. Нохчийн мотт Ӏамо безаш болчу хӀора хӀусам нохчийн хьуьжар йолуш кхиъна ду нохчийн къам. ГӀиллакхца, гӀуллакхца, Ӏадатца. Маттаца ду вай къоман гӀиллакх, гӀуллакх, массо а хӀума шадерг мотт дӀабаьлча дӀадолу, дика дӀадолу, тезет дӀадолу. Нохчийн мотт гӀиллакхийн мотт бу аьлла эвлаяъ. Вай хьалха президент Ахьмад-Хьаьжа волуш дара. Образование ца хилчахь, культура ца хилчахь, къам дац. Къам образование, культура йолуш хила дезаш ду. Шен тӀаьхье а йолуш, шен бух а болуш, шен орам а болуш. Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьллачунна Дала гӀазот къобалдойла, цул тӀаьхьа цуьнан некъ, маршо некъ хьаэцна цуьнан кӀант, таханлера вай глава республики Рамзан ву. Таханлерчу дийнахь школашкахь массанхьа массо а условиш ю, дешар меттиг ю. Вай культура, вай нохчий разный тӀедогӀур ду тӀехь, тӀаккха меттигахь дуьйхьна бӀов ю гайтина, тӀаккха тхо саннечер дуьйхьна керташ, кевнаш иштта хила дара, заьӀарех дуьйхьна. Цундела дуьйхьна таханлерчу дийнахь хӀара кхин хан ю, хӀара кхин зама ю, хӀара зама шуьгахь ю.